Pemandangan di luar bagus gak ya? Wow, pemandangannya bagus. Wow, indah banget pemandangannya ya. Lihat itu ada gunung. Wow, indah banget. Bang, lihat bang, lihat pemandangannya bagus sekali bang. Lihat, wow, pemandangannya bagus. Abang nggak berani ya? Wow, emang tinggi banget sih bang. Ayo aja nggak berani, ayo dari jauh aja bang. Ayo pegangin bang, ayo bangku bang. Jangan deket banget. Wah, Bang Khalif udah makan aja nih. Nih makanan ayah baru ayah ambil. Oh, ayah makannya banyak kan? Abang Khalif makannya apa? Sosis. Sosis sama apa itu ya? Jamu. Ayah mah demenannya nasi goreng aja deh. Biar kayak orang Indonesia banget. Yuk kita makan sama-sama yuk bang yuk. Yuk. Iya, ayah mah makannya banyak bang. Bisik-bisik. Ayah badannya kecil tapi makannya banyak bang, biar cepet gede. Oh. Iya, abang mau ambil aja sendiri sana. Iya. Yaudah yuk kita makan yuk. Baca doa dulu bang. Abang udah ya? Ayo belum. Bismillah. Oh iya, dadah teman-teman. Ayo mau makan dulu nih sama Abang Khalif nih, mau sarapan. Ya, dadah. Dadah. Kita sarapan dulu. Kita sarapan dulu ya. Bang, itu ikan apa sih bang? Itu ada yang hitam juga. Oh gitu, ikan mas apa ikan koi ya? Gede-gede banget ya bang ya? Iya. Wah. Yang kecil nggak ada ya? Iya bang, ayo digendong dong bang, ayo nggak udah kelihatan ini. Wah iya benar benar. Wah iya gede banget bang, ada yang di bawah, ada yang warna putih bang. Ada yang warna putih tuh. Oh, itu yang warna orange bang. Warna orange gede banget bang. Dia bapaknya apa ibunya sih bang? Bapaknya, bapak. Oh, lihat itu bang. Waduh. Terus ibunya yang mana bang? Oh, anaknya nggak ada bang ya? Anaknya pada kemana ya bang ya? Anaknya pada di, anaknya, wah, minta makan dia. Oh, minta makan bang. Anaknya pada sekolah kali bang ya? Bang Khalif nggak sekolah bang? Iya, dia. Oh. Yang kecilnya pada sekolah. Oh gitu. Sekolah di air. Sekolah di air. Oh iya. Banyak bang. Ada berapa sih ikannya bang? Ada banyak ya bang. Berapa hitung bang ikannya bang? Ada berapa bang hitung bang? 2. Oh ada 2. Iya. Abang Khalif kemana ya? Dari tadi ayo cariin nggak nemu-nemu nih.